Orang lagi makan kangkung dicampur sama daun bayam. Hari ini yang lagi pada bingung, dengar cablak, hatinya jadi padat, tentrem, wadidaw. Ya bagaimana be caranya kita biar kita kelihatannya rada-rada enak begitu. Hahaha, wadidaw, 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 wadidaw. Masih bersama orang yang paling ganteng se-Benz Radio, cablak macan kumbang, yang lain mah jelek semua. Jadi kalau di mana-mana ada orang ngaku cakep, bohong, cuman gua doang yang paling cakep. Emang ketampanan gua sangat luar biasa. Nama daerah namanya Balikpapan, Balikpapan adanya di Indonesia. Ini cablak yang paling tampan, yang lain mah cuma ngikutin saja. Pantun cepat ceplos dan kocak, kita buka telepon dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ini ya? Biasa bang. Siapa bang? Siapa bang? Wiglet ATT. Hah? Siapa ini? Wiglet ATT bang. Regret ATT. Masa Allah. Emang kadang-kadang ada orang lagi ngambil karet. Ngambil karetnya di daerah Depok. Ini kan Bang Riglet. Apa kabar? Mudah-mudahan badannya tambah montok. Ya bang, kabarnya mah baik. Iya boleh mantun bang, bang mau mantun ya? Ya mantun dong. Bagaimana pantun nih Bang Riglet? Nah, dengerin. Lah kagak bang, saya tangisin masa saya dengerin. Janda kurus kagak pakai celana. Bujuk kalau janda kurus kagak pakai celana, ambil-ambil. Coba itu. Apa mau bangkis gua? Yang panjang atasnya basah. Terus? Gara-gara virus corona. Heeh. Bang Pancang jadi susah. Ya. Tiang pancang warnanya tiang panjang di tiang pancang dipegangnya basah. Ada janda pakai celana. Gitu kan tadi ya? Bang Macan memang lagi susah, lemang gara-gara pandemi corona. Kan main dah bang kita. Satu lagi bang. Boleh. Tangerang beli laksa. Terus? Depok. Nah jadi ya? Sekarang hari Selasa, besok hari Rabu. Iya. Nih malam Selasa, besok malam Rebo. Nih malam baru kerasa punya bini udah ngajakin bobo. Si abang. Kirim salam buat siapa ini? Buat kerupuk tuh. Buat kerupuk? Tori Aceh yang ada di Kalisari. Di Kalisari, Jakarta Timur. Iya. Bener. Kerupuk ya, bos besar. Bos besar. Heeh. Terus buat semua dah. Mantap, mantap, mantap. Pasti. Pasti, benar, benar. Buat lagunya Lewaldi bang ya. Lewaldi. Buat Bang Cablak mah semoga sehat dan sukses selalu. Amin Bang Riglet ATT, amin. Makasih banyak ya. Makasih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Riglet ATT Depok udah paling pertama telepon. Lagi pantengin Bang Cablak. Terus ada Aditya Met siang Bang Cablak, masih ada apa nih? Masih ada Bang Cablak si corona. Ayo kita lawan dengan 4M. Hah, mencuci tangan, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak dan memakai celana. Makasih. Ini ada lagi nih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang Cablak, anak-anak Senayan Bintaro mau mantun bang ke pasar Minggu membeli karang sampai di rumah dimasak matang. Ditunggu-tunggu, tak jua datang sekali datang. Bang Cablak itu orang nagih utang. Ya gampang, kalau memangnya beli kentang di rumahnya Bang Juang, Bang Juangnya pergi, dia berlayar. Kalau emang yang datang nagih utang, jangan lupa namanya utang kudu dibayar. Wah gitu, lu coba itu. Maksud lo. Maksud lo. Terus ada lagi siapa lagi? Assalamualaikum Bang Cablak, duit di Pondok Ranji Bang, beli seblak di kota Subang, Subangnya makan ini buni. Abang Cablak selamat siang, sudah Bang Cablak kah ngopi pugu belon. Gara-gara nggak ngopi jadi gila dah kita dah ya. Terus ada lagi Bang Cablak, apa kabar? Ada Okem Jamsit. Assalamualaikum Bang Cablak Kocak. Komentar Cablak Kocak. Komentar Cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Komentar. Bang, orang Cipadung ikutan kocak. Saya mau nanya Bang, apa benar kalau kita makan kita bisa kesurupan? Sebenarnya lo kalau makan cabai setan tidak akan kesurupan. Lo akan jadi setan. Enggak sih. Pokoknya kalau orang makan cabai setan itu tidak akan kesurupan. Justru kalau lu makan cabai setan, setannya akan menangis. Karena kenapa? Dia madang sambalnya lu ambil. Ada Bang Boker, apa kabar di kawasan Tajurhalang Kampung Karet Bang? Mau mantun dikit Bang. Ke Gunung Salak beli duku di toko topi. Jangan lupa membawa oleh-oleh di buntal kutang. Bujuk deh. Bang Cablak lagi bingung pengen ngerokok sama ngopi. Kira-kira ke warung kita ngutang. Bisa aja si abang. Bisa aja si abang ini tergantung. Kalau misalnya kita bisa ngutang ya boleh ngutang. Kalau kagak kan kadang-kadang kita. Ada Alfian Jangkung, Bang Cablak, salam dari Aneh Kocak, komentar Cablak mau nanya Bang, kenapa hujan turunnya air? Wih, dari Alfian Jangkung. Kenapa hujan turunnya air? Iyalah Bang Jangkung, yang namanya hujan udah pasti turunnya air. Kalau hujan turunnya Bang Jangkung, yang ada Bang Jangkung digebukin, disangka maling motor. Gua dilawan. Ada siapa lagi nih? Assalamualaikum siang Bang Cablak hadir. Sehat selalu Kurbens Radio ini ya. Mpok Nur di Limo. Apa nih ngegeruin ini? Siapa ini? Pitoy Cipondo apa kabar? Ada Bang ini nih, Bang Kiting MMS, Maebo Motorsport lagi pantengin Benz Radio di Tiga Putra, Meruyung ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Sehat ya buat Bang ini nih, Bang Kiting, Maebo Motorsport sama bininya. Mudah-mudahan barokah selalu di pandemi corona, bengkelnya rame terus, burungnya juga laku terus. Amin. Apa bedanya gatet sama onggok? Gatet itu adalah makanan, singkong yang dijemur disebut gatet. Apa bedanya sama onggok? Ini yang nanya si onggok Lebak Bulus. Gatet sama onggok nggak ada bedanya. Ya si go, si ka, oh, gatet sama onggok. Bedanya di mana ya? Oh enggak. Kalau gatet hitam, kalau onggok keling. Iya ya kali aja nih ada yang nonton Cablak di channel YouTube Cablak Wadidaw lagi live streaming ini. Terus ada siapa lagi? Assalamualaikum Bang Cablak. Bawa martabak ke Pedurenan, ke Cikarang, bawa lompong. Kalau Bang Cablak lagi siaran, semua orang lagi pada bengong. Ya jelas aja orang denger gue bengong, gue siaran, orang gue dikata orang gila. Hai, Dodo. Menang banyak lo. Menang banyak apaan? Ke Kerawang bawa nanas, bawa balon isinya angin. Kalau siang terasa panas, kalau malam terasa dingin. Ya iya dong, kalau siang panas, kalau malam dingin, kayak lagu. Ya buat Bang Dadang di Gunung Sindur, apa kabar Bang Dadang di Gunung Sindur? Sehat ya? Sehat walafiat. Ini ada Badar ikan hias mau nanya lewat pantun. Pergi ke Surabaya beli roti, jangan lupa membeli koran. Bang Cablak saya mau tanya, itu gigi apa patok bulan? Suwe banget dah. Gigi gue dikata kayak patok kuburan. Tahu kayak tiang bendera. Coba itu. Biji salak, biji kedondong ke Jawa jalan lewat Ciamis, gigi Bang Cablak emang gondrong, bila ketawa tetaplah manis. Hehehe. Bisa bae Bang Kumis, Bang Kumis bisa beda. Ada Denny Gapin, padahal gue lagi depan Benz Radio, mana nih? Lu di depan Benz Radio si Denny Gapin. Depan Benz Radio, mana lu? Ah, lo kemari aja Pin, orang mah. Nih si Gapin kemarin lo kalau depan Benz Radio bawain gue kopi. Ah. Selamat Hadi Teguh. Assalamualaikum, salam kenal dari Bappenas. Wih, selamat di Bappenas, sehat ya, selamat ya. Mudah-mudahan tambah barokah. Kan main Bang Slamet, Abang Slamet. Kepala sakit disebutnya mumet, obatnya beli di rumah Pak Lurah. Salam hormat buat Bang Slamet, semoga hari ini tambah barokah. Taroreret, tret, tret. Gile lu ya. Hah, ada Bang Ardiansyah Cidodo nyimak Bang Cablak Galang Setra, apa kabar? Mudah-mudahan tambah barokah. Kita buka telepon. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Cablak, apa kabar? Baik, baik. Dwi, Bang, di Pondok Ranji. Dwi. Iya, Berarti kalau Dwi berarti dua dong. Iya benar. Pak, emang makan uli. Uli ini campur sama tape. Apa kabar, Bang Dwi? Bisa kali. Bisa. Mantun, Bang. Mantun, Wi. Silakan, Wi. Ya, beli seblak di Ciputat. Cakep. Ciputat deket Cilincing. Udah tahu. Cepet, Bang, seblak kita mancing. Buset. Bisa. Beli martabak di Ciputat lewat-lewat Cilincing. Iya. Apa ono kelihatannya ya? Nggak taunya pantat. Nggak taunya. Kesangkut sama kancing. Lagi, Bang, lagi, Bang. Lagi gimana, lagi gimana, gimana? Makan seblak di Parung. Nah, Parung ketemu Po Ida. Cakep. Emang si Cablak beruntung, beruntung ketemu janda. Nah. Di tengah gunung ada kuda. Iya, Kudanya lagi makan kelapa. Iya, Emang beruntung Bang Dwi ketemu janda. Iya. Cuman jandanya ketua bangka. Bendera kuning, Bang. Aduh. Salam, salam ya. Boleh. Salam buat sarjan satu yang lagi jaga di sub, Oh ya, jaga di sub. Enggak, di sub, dinas perhubungan. Oh, dinas perhubungan ya. Siap, siap, siap. Ya, Rico yang di bengkel oil. Ah, Bawah, betul. Dedi, juragan Cupang. Cupang, monyong dong. Itu buat madon, Bang. Iya, terus, terus. Terus, Bos Samsul. Bos Samsul. Jarian banget ini apa, mancing. Anjing. Iya, ah. Ya gitu aja, Bang. Gitu aja. Iya. Oke, makasih Dwi ya. Iya, sama-sama, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Dwi, terima kasih ya. Bang Dwi di Pondok Ranji kalau nggak salah. Ada Denny, Gavin, kapan-kapan kita ngopi barengnya ah. Cailah kalau kapan-kapan masih lama, sekarang aja sekarang ya. Besok-besok udah hilang lah sepengennya. Ada siapa Cikal di Ciampea, kocak komentar cablak. Bang, Cikal mau nanya kenapa kambing bersuara bilang B? Makasih, Bang. Nah, kenapa kambing kalau bersuara bilang B? Karena kalau dia bilang makan, pasti nyariin bapaknya si Cikal. Makanya dia bilangnya embe. Nah, kalau dia bilang makan, nyariin bapaknya Cikal, dia minta makan sama bapaknya. Anto Sudiarato, salam Bang Cablak dari Ane, Bayur Sepatan Timur. Bang Anto Sudiarto, mudah-mudahan sehat nih. Eh. Mat sore Bang Cablak, Ane Sanusi di Kalisari mau tanya Bang. Kenapa orang bunting kok bawa gunting kecit? Weh. Kenapa orang bunting bawa gunting kecit? Kenapa Bang Cablak? Nah, ini sebenarnya pituah orang dulu. Katanya kalau orang bunting kalau kemana-mana harus bawa gunting lepit tuh, yang kecil tuh ya, untuk menolak bala. Weh. Kenapa orang bunting kudu bawa gunting kecit? Karena memang harus dibayar kecil. Kalau dia bagalon berarti guntingnya dua dong. Aduh. Kan main. Makasih buat ini Bang Sanusi di Kalisari. Mudah-mudahan sehat walafiat Bang Sanusi sama teman-teman. Bang Hasan Tompel, apa kabar ini Bang Hasan Tompel? Ikan mujair makanin tomat, ini zamannya lagi corona. Biar makan sama genjer yang penting nikmat. Mudah-mudahan Bang Cablak selalu sehat walafiat. Antap ini pantun ceplas-ceplos ini buat Bang Hasan Tompel sama bininya. Mudah-mudahan sehat Pok Noni, Terus juga buat Aini Amarangga, keluarga besar BRFC, Bang Ani BK, Bang Wiwin, terus buat Prabu Tangsel, anak-anak Indro Marco semuanya ya, anak Pondok Benda Bersaudara, terus anak Rendos 89, Anlor, MGL Finishing, semuanya dah. Salam dari Bang Hasan Tompel ya. Makan ketupat di pasar Ciputat, makannya bareng Po Atun. Ada Bang Cablak, ini saya udah pada bisa mantun. Mantap ini dari Mbak Po Jakia. Makasih Po Jakia ya. Ada Christian Senong sambil ngopi Bang, kopinya kagak ada Christian Senong. Mau berenang jangan di tepi jalannya licin. Kalau siang kita ngopi, kalau kopinya ditimpa sama kue cincin, mantap. Maksud lo? Mantap, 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 mantap. Ini dari Setiawan ya. Terima kasih Bang Setiawan Dani yang lagi pantengin BNS Radio sama keluarga, mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Cablak. Siapa di mana ini? Yang punya panen siapa nih, Bang Cablak? Wah, barusan sebut namanya nih Bang Anim BK. Iya, lagi tidur langsung kebangun gitu. Lah, lagi tidur bangun mungkin ada yang membangunkan dirimu kali. Ada yang Sehat, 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 pantun, pantun. pantun. Iya, pantun silakan. Endog kudul kudu diasah, Bang. Emang harus. Beli gula di warung Positin. Nah, Semua orang pada nganggur susah. Kalau Bang Cablak banyak duit mah ya boleh dong ditransferin. Bisa kali. Ya, iyalah, iyalah. Ambil harus dilemparin. Kalau dilemparinnya kena mak. Kalau Bang Anim BK bilang minta ditransferin, ya duitnya dari mana? Mantap, mantap. Mantap apaan? Orang kagak punya duit bilang mantap. Pantunnya mantap, Bang. Itu belajar pantun saya pantun itu. Belajar mantun kudu bawa ayam putih. Gampang lah ntar ada saya sukses. Amin, amin, amin. Oke, kita mau siapa? Biasa buat wakil PRSP kita. Bang Tompel, Bang Wiwit, buat Bang Edi Kunciran, Bang Tawangan, Bang Ahmad Khan, buat Bang Kariri. Bang Kariri diceritain tuh nggak mati-mati rotinya. Iya, nggak mati-mati. Iya. Iya. Dia nyetel benz radio doang tuh. Dia marah kena. Wah, dan makan pakai. Benar. Sama Bang, di Jakarta tuh ada makan bambu. Wes. Itu katanya radio, benz radio terus. Siapa tuh Bang Asrabut di teater? Emon Tangsel. Weh. Emon Tangsel, Emon Cukur. Dia mantengin benz radio itu juga paling suka kan sama benz radio. Awalnya acara Bang Cablak. Mantap, mantap, mantap. Ya gitu aja, Bang. Makasih, Bos. Semoga pada sehat semua. Amin, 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 amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Dilapin dikit, biar kelihatan dikit. Ada salam Hadi Teguh di ikan bawal, ikan peting, mancingnya di Sawangan. Bukan karena jimat yang ditangisi, tapi karena abang nggak punya keberanian. Wadadaw, wadadaw, wadadaw. Selamat Hadi Teguh, makasih. Bambang Prabowo, apa kabar? Bambang Prabowo, salam buat Bang Jedong yang punya ikan hias roket balap. Wih, ikan hias roket balap. Terus ada Hermawan, apa kabar Bang Hermawan? Mudah-mudahan sehat walafiat. Mantap, pokoknya kalau udah pada sehat kan enak. Ajak pacar pergi ke restoran bertemu mantan yang sekarang teman. Hati bingung gak ada karuan, ternyata minta balikan. Buset deh. Bang Robi di Cibinong, Bang Robi. Ada Koko Suharko, apa kabar, sehat? Pantun nih Bang, dari Bang Barnas Bogor, Bang Barnas. Makan kentang sambil nyari undur-undur. Ini siang cuaca rasanya harudang. Pengen banget saya kali nyebur. Hai. Terima kasih buat dari Tambun Selatan ini Bang Hermawan, sukses ya. Mudah-mudahan sehat walafiat orang Tambun, Bekasi, orang Dantak banget dah, orang Kolu. Hai. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Halo. Nah, tadi mah ada. Nah, handphone gua kameranya runyek ini, kali dia ada yang beliin handphone ini gua. Gua rasa gua lap lagi sih, gua lap mulu kan kagak enak tuh. Ah, kameranya ini, iya jadi gelap deh. Oh. Runyak jadinya. Muka gua jadi gelemek begini. Hah, biarin deh. Yang penting pada sehat. Muka gua jadi gelemek begini. Kali dia ada yang beliin handphone. Halo? Udah nggak ada. Berarti kita mau bacain ini lagi nih. Beli martabak yang jual namanya Bang Asep, buah pepaya matangnya di akhir pekan. Coba dong Bang Cablak bagi aku resep supaya bini nggak ambek-ambekan. Bini kalau nggak ambek-ambekan mati dong. Ah, mau sampai apaan ini Bang Muhammad Dinar? Sehat ya buat Bang Muhammad Dinar, mudah-mudahan barokah. Ada Muhdi Wijaya, apa kabar? Oh, ya, ada, mudah-mudahan biar berkah beda. Emang begitu ceritanya. Yaudah, kalau begitu terima kasih buat semuanya. Oke, ya, kok terima kasih? Jangan kasih semuanya. Ini rada anu nih. Mantap, mantap. Halo. Ah, ada lagi, ada lagi, ada lagi, ada lagi. Jangan lagi kata. Oke. Ah, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Mohon maaf apabila ada kekurangannya. Iya, mohon maaf ini handphonenya runyak banget. Malum, lagi nggak punya duit beli handphone lagi. Ya, mohon maaf ya. Salam sehat selalu. Mudah-mudahan tambah barokah, kita jaga kesehatan. Amin. Salam Wadidaw, don't forget me.